continuamos en el Parque Nacional de Glaciares en Montana. Hoy va a ser una super aventura, vamos a ir a un tour en helicóptero sobre el parque. Miren, a papi está súper emocionado, esto para él ha sido una sorpresa. Estamos aquí esperando al resto del grupo, seremos 5 pasajeros en el helicóptero y el piloto. Él será nuestro piloto.